A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa sahabatina wa bi Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal awwalin wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatamil anbiya'i wal mursalin. Wa qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ila akhir ayat. Hadirin, sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki yang insyaallah dimuliakan dan dirahmati Allah. Lebih rioloi yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, ale malebbina tomatoatta, alena Pung Aji Raside, alhamdulillah, jauh-jauh datang ke tempat ini untuk bersilaturahim dengan kita. Asukkurukeng maraja nasabari alena tomatoatta diberikan kesehatan, diberikan kekuatan, dan diberikan kesempatan. Tentu setiap kegiatan-kegiatan keagamaan, khususnya di Kota Bone, selalu berjumpa dengan beliau. Dan bisa dikatakan bahwa iko loki mabbicara tomatoa di antara, alhamdulillah, yang hadir, termasuk ni alena tomatoa malebbitta yang paling tua umurnya, masih beraktivitas untuk bersama dengan kita. Kepada seluruh tomatoaki hadirin jamaah, karena saya lihat yang hadir ini banyak jamaah Masjid Nurut Tijarah, ya, alhamdulillah, yang berkumpul di tempat ini. Dan tiada lain, tiada bukan, demi untuk pada loki lolongengngi rio rennunna Puang Allah Ta'ala melalui peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kepada seluruh ibu-ibu majelis taklim dan wabil khusus ketua panitia pelaksana Masjid Miftahul Jannah Maloi. Magi wakkeda wabil khusus, nasaba iya ko engka acara, de tu gaga kalaresoi panitia, de tu gaga kalaselengngi panitia. Karena kenapa? Keberhasilan dalam satu acara, engka toi itu panitiae sungguh luar biasa pengorbanannya. Alhamdulillah wa syukurillah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Pura marissengengngi lao ri sese alebbiretta maneng, makkeda siare-are nitu onrong, baik masjid maupun rumah, kita mengadakan yang namanya acara peringatan Isra wal Mi'raj. Kenapa semestinya magi ro Mi'raj'e senantiasa perlu diperingati? Kenapa Isra wal Mi'raj ini senantiasa perlu diingatkan? Nasaba iyaro peringatanna Isra wal Mi'raj'e salah satu peristiwa. Narekko melo icuccung iye peristiwae, iyako akkaleng melo tarimai, maka akal manusia biasa tidak mampu kita menerima. Iyako otak melo tarimai, maka otak tidak mampu menerima peristiwa besar yang tidak masuk akal menurut kita. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala puelo seddi jama-jamang, maka yang tidak masuk akal pun menurut manusia biasa, tapi Allah yang mau. Wa idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun, pasti akan terjadi. Sama hal ini, bahwa kita sebagai manusia hanya mampu mencita-citakan sesuatu, merencanakan sesuatu, tapi tidak lepas yang terjadi nasaba elona Puang Allah Ta'ala. Termasuk ketika kita berjumpa di tempat ini, makkeda ko tennia metto Puang Allah Ta'ala pakedoi atitta, bahkan Allah yang menggerakkan kita, maka tidak mungkin kita hadir di tempat ini. Walani contoh, Pak. Saya yakin bahwa tadi salat Jumat penno tau. Betul apa tidak? Pak, iya moro biasa panitiae mali wettu esso Juma, makkeda, "Ustaz, loka mammiraje esso Juma." Pak, iya ko Juma, Ustaz, megega tau. Tapi alhasil, sering saya datang di masjid-masjid, Pak. Kemarin Jumat lalu saya di Soppeng. Hampir masjid penuh dengan jamaah Jumat. Sekalinna pura mabbarasallang Jumae, dega 10 ta. Medde matolong medde. Maka memang hal ini, Bapak Ibu hadirin, ya ko tennia keyakinan tapake, tidak mungkin ini terjadi. Oleh karenanya, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, oh Ibu, ya, amakkoni jolo. Kena tawata dos. Kong ketawata amakkoni. Ya, depa ga tawana, sabbarakki. Di, karena tujuan kita di sini, loki mala hikmah Isra wal Mi'raj. Na iya ko mabbicaraki ko diase, mupasicocok beppamu ko diawa, mangatta degaga tama ceramah. Di, Bu, agi-agi tawata, iya tu dalleta. Pak, dena pile-pile panitia makkeda, "Ya, anu dalai," tidak. Makana beppa didoko supaya disseng makkeda, "Oh, dalleta memang tu iya tu." Jana musi walli. Ibu? Aja musi timpai. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu peristiwa besar yang terjadi, yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magiro idi diperingati setiap tahun. Sarekko ammengngi malaki aggurung, sarekko ammeng malaki bokong, makkeda iyaro Nabitta de ipammiraje bawangngi, ada hikmah di balik peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang pertama, Bu, yang pertama, sebelum Rasulullah dipanggil menghadap kepada Allah, yang pertama adalah kejadian yang terjadi kepada Rasulullah, meninggal pamannya. Itu yang pertama. Jadi, iyaro Nabitta sebelum mammiraje Isra wal Mi'raj, meninggal pamannya. Pamannya Rasulullah ditella Abu Thalib. Laki-laki yang kuat dan perkasa. Paman yang senantiasa mewangngi Nabitta narekko engka persoalanna. Amure senantiasa dampingi Nabitta ketika dia keluar dari rumah. Meninggal, Bapak Ibu hadirin. Makkedaki idi basa ogina, pallafiarona je Nabitta ero. Pak, degaga wedding ganggu Nabitta selama bersama dengan pamannya. Maka itu paman Nabi, Pak, luar biasa pengorbanannya. Amure newangang anorena. Pak, perlu tu cedde ufalluru, Pak. Pak, mega to wita amure makkokkoe, justru napanrasa-rasa anurena. Tapi insya Allah de to gakko. Ibu. Pak, iya wita mappengadila ko kantoro e, amure anure. Essitte gaga nurena, amurena. Maka ini banyak terjadi. Yang paling disesalkan, yang paling membuat Rasulullah sedih, nasaba iyaro amurena Nabitta ri wettu paccappureng umuru'na, di penghujung hayatnya, tidak mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Coba, Bu. Coba, Bu. La ilaha illallah. Malomo tu dipau, nasaba sehat mopi. Iyakko nadena dipabbiasai, terkadang berat. Karena ada pepatah yang mengatakan, "Lele bulu tellele abiasangeng." Kapan dibiasakan? Di setiap waktu. Iyana to pura massa sempajang, perbanyak baca la ilaha illallah. Kalimat yang sangat luar biasa, kalimat-kalimat tauhid seperti ini, maka kalimat la ilaha illallah itu sangat luar biasa. Nigi-nigi tau ipaccappureng umuru'na, dia ucapkan kalimat la ilaha illallah pada saat meninggal, maka degaga pamale'na sangadi suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Maka agguru, Bu, iyako loki matinro, aja laloki nacappuri kata-kata la ilaha illallah. Sumpama loni mappeddeng, Ibu, loni rekeng tedde peringaratta, iyanaro paccappureng dipau. Nasestas puru pau, tapi makkebbisi bapak e, pausi munrinna. Jemu cau. Karena banyak sekarang, Pak, tennia iya kalimat e dipentingkan. Tennia kalimat la ilaha illallah patinro, aga pale patinroi? HP na patinroi. Dena tinro ko dena lobe. Betul, Bu? Nah, coba, tappa loni ka den baterai 15%. Labe toni. Ini yang terjadi, Bapak Ibu hadirin. Nah, perlu to tu cedde usampengaki, makkeda iya tu HP, aplikasi si dibuka ko tu laleng HP, de tu nengka natinro. Upada memang ni. Iya tu Facebook e, Pak, dega tinrona. Iya nabuka tette tellu engka toi. Kecuali ko dibuka-buka HP ta iya magello-gello e, termasuk ko mangkangkalingki ceramah magello-gello tu. Mangkalingaki ayat suci Al-Quran makessing. Atau dibuka YouTube-na Ivan Pacubbe, makessing. Dita-ita ceramah-ceramah ero. Supaya pengantar tidur ini sambil kita mendengarkan nasihat. Idi minonroi. Makanya, Pak, sitongenna iya jama-jamangnge, barangnge, maccaca wali nasegurutta. Idi bawang nonroi, pikkogi carata pakkiguna. Ini penting, Bapak Ibu, harus saya sampaikan. Berselang beberapa hari kemudian, beberapa bulan kemudian, iya matoro taungnge, mate si bainena. Bu? Iga mate, Bu? Benena. Iga senna? Sitti? Sitti iga, Bu? Ana kega mette? Sitti? Maddua laleng. Makkedani nangka tu Hadijah. Sitti Hadijah. Iyaro Sitti Aminah tenna binena. Aganna pale? Siti Khadijah, istri Rasulullah, perempuan yang begitu luar biasa, berkorban untuk membantu Rasulullah dalam mengembangkan agama. Iya ko loki mabbicara umuru, mabelai umuru'na bainena dibanding Nabitta. Ada yang mengatakan beda 25 tahun. Pak, ceddi 25, ceddi 50. Maladde si salah. Tapi kenapa berkesan? Nasaba iyaro Siti Khadijah, jangankan kata dia hartaku ya Rasulullah, jangankan waramparakku, jiwa ragaku akan kuberikan selama demi untuk menyampaikan agama Allah. Iyaro desa baine. Ibu, jadi engka tu makkada, namo tu macoa bineta, iya ko macca taro passengereng, masengereng to. To? Namo macoa. Api amo malolo. Iko ti mappakere-kereng. To gaga sengereng. Bahkan Siti Khadijah radhiyallahu anha lettu mate setiap malam Jumat Rasulullah nasiarai kuburu'na. Jadi sempat cemburu bainena Nabitta. Iga bainena Nabitta cemburu? Siti Aisyah. Jadi itu makkunrai, Pak, namo tu to mate biasa tu nacemburu. Makanya kena kejadiannya. Makanya Bapak Ibu hadirin, amoni makkada umur boleh tua, tapi ketika mampu menghargai suaminya, maka itu yang senantiasa berkesan, Bapak Ibu hadirin. Maka tania tu umur pasisale, Pak. Tetapi walaupun umur sudah tua, kalau jiwanya berjiwa milenial, baik di antara sesama, maka itu yang senantiasa dikenang. Tuh. Tapi iya tona macoa, iya tona paccai-caireng, de nagaissenganna. Ini panrasaki. Selanjutnya, teman-teman lebih kisah lebih singkat cerita, kembali Rasulullah ke Taif. Lokki nabbiasara. Tapi sampai di Taif, dilempar Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Jibril menawarkan diri, "Ya Rasulullah, illauko ri Puang Allah Ta'ala, cinampe uparatai." Tapi Rasulullah memberikan satu pelajaran. Jibril, de nami napahakka alena iyaro penduduk Taif. Dia tidak kenal aku, ya Jibril. Iya ko tania pale alena mateppe Jibril, anak appona si. Alhamdulillah, sampai hari ini penduduk Taif 100% memeluk agama Islam. Maka ini bukti bahwa iya ko nakennaki paccoba, Bu, nakennaki paccoba, nahinaki tauwe, nacuritaki tauwe, najariki tauwe, illoki ri Puang Allah Ta'ala, makawe pattulungnge. Upakulingi, iya ko nacobaki Puangnge, nahinaki padatta rupa tau, nacaritaki tauwe, nacarita jaki, maka illauki, de aja muwalei, tapi koki Puang Allah Ta'ala millau doang, makawe pattulunna Puang Allah Ta'ala. Ini salah satu hikmah, Bapak Ibu hadirin. Makana ko nakennaki paccoba, illauki. Nabitta dibuktikan sesuai dengan perintah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin. Narekko sininna to mateppe'e nakennako paccoba, kau diberikan ujian, sabbaraki. Aja muwale. Nennia assempajakki, karena salat salah satu pakkakkasa atau alat untuk mengadu, berkomunikasi dengan Allah. Jadi koni di Puang Allah Ta'ala mappicceng. Pak, iya ko anggotata de onro mappicceng, kebahayaan. Ko iya esso si anggota mopi, baja de nisseng. No? Maka ada pesan yang mengatakan begini, Bu. Bu, Ustaz, iya de metto seddi nasso ko de puru curita. Nah, kami itu makkoro. Samakku lo jangan ko de nallessu. Ada metto ibu-ibu, Pak, begitu. Nasaba de matu puru palleppo, Ustaz. Biasa ka seddi lo madongo-dongo. Jadi de na maga dipallessu, tapi aja pallessu ko tawe. Ko dipuangi dipallessu. Woi, terus terang. Yang kedua, jangan dipallessu di sosial media. Pak, ku mupallessu di sosial media, mega tersinggung. Pak, mega tu tau, Pak. De na teppu asenna, jadi makkutana-kutana tawe. Ih, garo nakenna iya. Biasa begitu, Pak, ya? Tuh. Pak, biasa malah sasu. De nasikenna tappamu. Iya ko witi pangko kamu. Pasti makkeda te, ih, kena singgung iya. Itu, maka hati-hati, Pak. Pak, degaga teruki koro makkeda untuk iya. Atau makkeda diri sendiri. Jadi nakenna maneng tae. Makanya, Pak, mengadu tempat yang paling baik adalah Allah. Ini. Bu. Kepada Allah. Makanya, teman-teman, lebih tak ya kuna uji ki Puang Allah Ta'ala. Illauki. Karena idi atanna Puang Allah Ta'ala, de memetto gaga disseng monro millau sangadinna Puang Allah Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko memetto ma ridi Puang monro pasuju i rupakku butuh, wa iyyaka nasta'in, dan meminta hanya kepadamu ya Allah. Maka itu penting. Maka garis bawahi cedde, Pak. Iya ko nakenna ko maccoba, aja mutu sampaikan, Pak, kepada orang lain. Bahaya. Pak, perlu tu daperingarangi, Pak. Tidak apa-apa kita berteman. Tidak apa-apa kita bersahabat. Tidak apa-apa kita banyak teman. Tapi hati-hati, Bu. Hati-hati, nasaba ko massahabat tauwe. Engka tu pasenna to matoriolota, iya ko makessing ladde sahabatmu, assahabakemmu. Aja mutaro malunra ladde macenning egang. Pak, iya ko pole rusae terkadang nacucau, nacupai paria. Itu pesan. Maka silahkan berteman. Bu, sahabat bawang nih. Tapi ko to massahabat, usahakan jangan pilih-pilih teman. Ire mana berteman, Pak? Ya? Diambil semua, Pak. Semuanya kita ajak berteman. Orang yang tidak punya pangkat, berteman. Orang yang tidak punya jabatan, berteman. Karena semua pasti kita saling membutuhkan. Ya. Amega tu makkokkoe, Pak. De panasiaga tomatoa malebbita karena banyaknya teman yang sangat luar biasa. Ayo, Bu. Aga sidangka gari. Inumasi. Ya, pammakkoni jolo minumangnge. Ibu, cinampepi. Ya. Pak, de tu matu namakessi kasi diganggu to sisae. Ya. Tabe. Makanya Bapak Ibu hadir yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiki, saudara-saudara malebbiki yang ke hadir. Ini perlu. Karena peringatan Isra Mi'raj ini bertubi-tubi ujiannya Rasulullah sebelum dipanggil menghadap. Makkangkana tu pappaseng tomatoa riolo makkeda, iyaro idi makkunraie ketika dalam keadaan hamil, ya, malopponi tampu'e nasiruruni tu mapeddi, mallolisuni mapeddi, maka makawe'ni tu memmana. Apa maknanya? Kita manusia, iya ko malewe'ni seddi mapeddi, iya ko malewe'ni seddi coba, maka makawe'ni tu pattulunna Puang Allah Ta'ala. Itu prinsip. Na de nengka to mapeddi tuntu. Ya. Tidak pernah orang sakit terus, ti. Aga maknanya? Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ya pura ko mapeddi, aja sialeta manyameng. Hah? Pura siki manyameng, tataja-taja sialeta tu masessa. Begitu kehidupan. Tabbale-balemu, Bu. Maka semua dalam kehidupan ini tidak ada yang sempurna. Degaga tau jago karena semua bergantung kepada Allah. Maka yakinkan kembali bahwa Rasulullah setelah dilempar di Taif kembali ke Makkah. Di dalam ayat, sebelum dipindahkan, dipalette Nabitta, sebelum diantar ke Sidratil Muntaha, ibissai jolo arona Nabitta. Ibissai, ibelah dadanya, dicuci hatinya. Apa maknanya? Bettuangenna ada, yeko engka lo tajama, tapaccingi jolo atitta, Bu. Pak, yeko ati masolang, masolang maneng le. Yeko ati maja, namo manu na bali bolata maja tu dita. Terus terang ya, Bu. Yeko ati maja, ko engka tonno masigi, terkadang yeko ati maja, makalelle to pappeneddita. Coba. De nano masigi e, mucurita toi. Nosi masigi e, mucurita toi. Teki lo mutaro. Di, Bu? Magi ande nengka nanau. Ennosi matu, amma malaika aga naro kennai. Heh, Pak, tappa engkani ta lecce diolo. Maka itulah manusia, Pak. Iya nako ati ya masola ya, Pak, siladde. Maka yang pertama manusia yang perlu kita bersih, atitta tapaccingi, Bu. Tidak mungkin kita bisa, dena mungkin pada-pada Nabitta ibissai. Pak, dena mungkin sesse iye napi bissai, aga pabbissana? Zikrullah, perbanyak mengingat Allah. Sikkiriki, Bu. Iko carana, tete jonro. Koki jama-jamatta, silahkan. Di? Sementara matti otoki, dena marigaga. Abbaluki, silahkan. Di mana tempat kita selalu mengingat Allah, maka urusan duniamu, maka Allah yang akan mengurusnya. Makanya Bapak Ibu Haji, langkah-langkah inilah yang harus kita lakukan. Kenapa perlu dibersihkan? Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sitongenna Puang Allah Ta'ala napoji tau sitobae nennia tau simappepaccingnge. Maka kita dituntut. Loki massempajang, paccingi yolo. Puraki manu sibawa bapakna, appepaccingki. Puraki marota, paccingi. Nasaba Puang Allah Ta'ala nacecce marotae. No? De mettoni lao siruntu marotae mapaccingnge. Pai nengka labe sapi ku mabbungka-bungka. Nengka to mabbaju pute, lesse mabbaju pute, dena lecce sapi. To? Idi lari. Bettuangenna, de mettoni lao sigaru, Pak, siduppa. Makanya, Pak, iya ko marota iye, de tu nulle tama hidayah. Itu. Maka orang yang datang ke masjid termasuk hidayah loppo itu. Hidayah, Pak. Pak, dena iya manna natele kesempatan. Namma bali bola masiji e, ko dega hidayana Puangnge, siladde to. Coba. Kita lihat buktinya, Pak. Aja namanya malah contoh. Banyak orang-orang yang datang di masjid, itu matuani. Ya, kalau ki mabbicara pakkulleng, madodonni. Bara HP loni lobe. Tapi imannya, hidayah yang diberikan oleh Allah, maka iyaro pakedo watakkalena. Karena dia berprinsip bahwa nala deceng engka mopa dulle pakedo, karena jangan sampai kita mau melakukan, Allah tidak memberikan kesempatan. Itu. Maka ini ibu-ibu yang hadir, Pak, syukuruki. Engka mato to de melonno masiji mammiraja, sa iko na. Nasa made melonno, nasa iya mato, iya mato. Iya mato tu sempajang. Iya, paling begitu, Pak. Hidayah topa iya he. Maka anu podaki rogi ki ko nonno ni koe, iya ko de diperhatikan sibawa madeceng. Rugi kita. Karena degaga jaminatta makkeda, iyaro toppai mammiraja mopi ga yarega na de. Kaga jaminatta, Bu? Oh, degaga. Tatanga-tanga se stampeta. Megani tu keluargata degaga hadir ko masigi. Kenapa? Sudah dipanggil menghadap kepada Allah. Kita hanya menunggu giliran kapan kita dipertemukan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hidayah tu, karena kita setiap hari wekka lima ki nobbi Puang Allah Ta'ala. Ya, ifoncoki ni nasaba magai, iya de mirajae, Pak, degaga lainna sangadinna sempajang. Kita diundang lima kali. Aga naseng pangobbina Puang Allah Ta'ala? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Kita dipanggil, Bu. Makanya ko diobbiki, atteki. Di, mette maki, Bu. Aga dipau? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aja makkeda iye, akkedaki Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. La haula wala quwwata illa billah. Ni, attekki nasaba iyaro pappebalinna. Pa idi lagi ko diobbi anakta de nette, majapa penedditta. To? Nak, kome. Depa. Nak, kome jolo. Depa. Apa? Cokok kedo. Mana itu lupa. Tapi nala deceng Puang Allah Ta'ala, Pak. Itu negaratta makkiro. Pak, bennengnge na, nafanrasa pi, napalo kedo, fanrasa. Maka Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Di, Pak, nita mato atanna tega matturu tega de. Maka ketika engkau dipanggil, walaupun kamu tidak, de nairapi ko masiji, ya ko diangkalinga pangobbi laleng pola, atte tokki. Tegai. Apalagi sound system ta iwa. Angkalinga mana tu, popo bela lokkani. Makana ko dobbiki, tekki. Aja tosi to macai. Nami kata tak to macai ko dobbi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lorosi. Iyaro napau. Betul? Nah, itu tuh, itu. Mana magatti ladde loro? Dena magatti, Pak. Iya, otomatis sih. Dena ke dirubai. Narapi loro, matteremeng. Narapi loro, mangajiwi. Narapi wettu bang, pappisoi. Jadi tenne mamaling-maling, idi de to talinga. Maka itu kita di semua dipanggil ya. Dan memang, Pak, iya ko deceng lo de Abu, maressa metto tantanganna, maloppo. Kan itu konno mami raja, apalagi ko pura loro. Engka lo ladde tu matinro matae. Amengeng tu itu mappaddeng. Bu. Aja tu matinro di. Karena memang nako deceng lo tajama maressa. Susah. Apalagi ko miraja, carama, apapun itu, Pak, iya ko deceng lo diabbu, maka itu pengaruhnya luar biasa. Tapi coba ketika kita datang ke pengantin, oh, menonton lettong, kalamanna celle isu. Heh, de metto lo cakkaruddu matae. Karena pamale'na, Pak, namaloppo pada-pada barakka'na Yesu. Maka resonansi malaikat. Kenapa ketika hari Jumat magello ladde tu matinro matae? Nappi tette sera, loni sedi cakkaruddu. Tuh. Apalagi kalau ki mangaji, nappi ditimpa kurangi tapa mangali tu. Kenapa? Hari Jumat itu, Pak, massebbu malaikat, berjuta-juta malaikat turun di permukaan bumi untuk menyaksikan idi mana rupa tauwe mengerjakan hal-hal kebaikan. Makanya itu Bapak Ibu termasuk ya onrongi, luar biasa itu pengaruh. Selanjutnya, teman-teman lebih, silessureng malebbi engka hadir. Maka dituntut karena Al-Quran menyampaikan Puang Allah Ta'ala sendiri suruh ki mappepaccing. Ya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Ya ayyuhalladzina amanu. Sininna to mateppe'e. Ya. Faghsilu. Suruh ki majjenne. Wujuhakum, wijisse rupae. Karena ini masuk sunnah, Pak. Tapi kita yang sering lakukan, ifaddiolo nasaba jaritta, timutta, nappa rupatta. Toh? Tetapi ketika dikhawatirkan, terkadang biasa kalau bulan suci Ramadan, na kita orang ko matti limomoki jamang kelaba uwai, langsung ni rufatta, kan ini masuk sunnah. Tapi ko dijami mo seddi de natama, jadi momoki untuk membersihkan bekas, jangan sampai kan marota-rota ilalenna timun. Begitu, Bu. Makanya biasa itu kalau sikat gigi diusahakan sebelum pergi sholat subuh, ko posangi. Termasuk ketika berkumur-kumur, jangan terlalu, pa igana mamissa pa engka labe. Pa mega tu ko majjenne ko ramalangi tellu tama domi massu. Bai, te cica naseng labe. Nasemana kana sebuah di waktu engkai. Nangasa ko di dattung ke dia tu nama gaga. Menghindari, Bapak Ibu kan. Ya. Nasaba di namakessing narekko hal-hal yang kita lakukan mampu de toje nabatalkangi, tapi natipa makerro puasa. Ya. Maka hati-hati. Makanya dituntut kita untuk berwudu, ibisse maneng ye, pammula jaritta. Tegi monro mannia ketika dibasuh muka, nawaitul wudu'a li raf'il hadas asgari farda lillahi ta'ala. Jadi sema bahasa Arab, amba ogi wakkatta majjenne. Nasaba melo kape paccingi haddesekku, ya. Jadi kan rotakku asgari, berarti rotak beccu. Nasaba napparelluangi Puang Allah Ta'ala. Iko didissa bahasa Arabna. Tapi iya ko majjenneki, aja na to maccurita. Ibu? Ame to ita majjenne, maccurita to. Mappasicoco diajjennekengngi. To? Padahal berwudu ini, Pak, tidak boleh. Polo pentingna riasengnge majjenne, namo to mate dijenneki to. Betul apa tidak? Ya? Majjenne te, Pak, namo to mate jenneki to, bahkan isulapaki to mate. Maka ketika berwudu, bissi, Pak, makkue, ya, sambil yettoke laleng ati, atto ati tapake, aja naleppake lila. Aga tapau, eh Puang, talollorang manengnga sininna dosa-dosana jarikku. Yang mungkin kita tidak menyadari sering melakukan kesalahan, ya Allah. Tuh. Ya, jaritta ye terkadang melakukan kesalahan yang kita tidak sadari. Coba. Inennu-nennu gare. Jaritta ye mappesse-pesse, mappicce-picce, mallaporo-laporo, kaya mane. Anu de nakko matu napalettusi. Makkeda anu fuang lesse tu biasa. Tenne idi nafile. Amissengangngi. Nanti kami tete maccoddo. Gimana nge palettui? Nakati naseyanu tellu si bola, ceddi bana lakki. Mana kalau mana si komurusu ya? Di? Iya to, ya, Pak? Tangan ini melakukan kesalahan termasuk di mana? Di kong kaca. Kalau kebotting si mala gaga, ya to. Mala beppa. Tiga te tau. Engka si mala gaga koe? Degaga? Degaga lo mengaku. Yekko dalakki, alhamdulillah. Yekko dalang aleta, nausu. Missenni ro. Makanya aja muale ko delekki. Karena itu pesan dari dulu. Makanya tala to tari olo to. Nah, aja muale gaganna tauwe. Ro? Namo anu lenne di olona matammu, aja mucoba-coba jeppui male gaganna ko tennia gagammu. Itu pesan orang tua. Ya, wangngerang ladde apa pesan? Nah, lokka ko bolana tauwe, aja muanre ko dena persilakka ko punna bola. Itu pesan. Tuh. Nah, aja muanre beppamu ko depa nasuro ko panitia. Egani mamma. Itu, dena magaga, Bu. Silahkan. Idi matotti. Dena mereka. Itu pesan orang tua dulu, Pak. Masih sekarang diingat. Dena kai pajeng mengerangi. Maka matane jarie anu meddu lagi, Pak, de talo male. Biasa engka meddu dui atau aga-aga, Pak. Biasa ko mitteki dui awangngerang waktu masih sekolah. De galo male ipalisu, ko de galo male ka mengakui, ipatama ko celengan. Itu. Coba. Makanya itulah karakter yang dimasukkan dalam otak sampai hari ini, maka mitauki male ya ko tennia anutta. Itu, Pak. Makanya pendidikannya orang tua dulu, namoni dega sikolana, tapi matanre pahanna. Maka diajarkan kepada anak-anak tidak boleh mengambil sesuatu, ya ko tennia gagatta. Tuh. Makkotoro idi ibu-ibu. Ko lokaki gau e bottingnge agae, namo keluargata mappabotting, aja mutimmala. Di, ja. Ko engka dicinnai, illaui. Tapi ko loki millau, taroko cedde, passengereng nappa millau. Bettuangenna ada, ko lokko ko bottingnge loko millau gore-gore, addoro fenne ko jolo nappa millau. Betul apa tidak? Ko tappa lo bako millau degamu pigau. Au. Nalammo ko jennangnge keru tappana. Ngene. Deni siterukko. Tapi ko pura ko mappallau, naloki madde, nalellungakki. Jolo, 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 jumade, jumade. Ke, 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 jolo. Tala, tala, tala. Magai, pura ko taro passengeri. Itu. Makanya ini perlu saya sampaikan, Pak. Nasaba Ustaz, dena marigaga, Pak, keluargaku mo. Namo keluargata. Namo padakkunretta mappigau, mappabbotting, tidak boleh mengambil sesuatu tanpa sepengetahuan yang memiliki kendali di dalam. Degaga issenna punna bolai, issenna jennang. Itu penting, Pak. Makanya jangan biasakan. Pak, iyanatu anak-anak makkuangnge mega anak-anak de nalo mattuju. Salah satu prinsip, mega anu hara tama ilalenna babuana. Jadi, maka idi bapak-bapak ko engka dipoleangakki beppa, aja mutappa manre mani. Akka kutanamo jolo. Makna, pole tega? Pole koro acarae. Nalamoko punna pole, nalakka, pertama. Mana pole tega? Pole koro maloi. Nalamoki nasede, walanga le, palisu. Aja tosi na gara-gara mana cedde muala. Tambai wai. Iya nenge solangi. Maka kita sebagai kepala rumah tangga, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ini sebagai kepala rumah tangga, jaga dirimu dan keluargamu dari api neraka. Aja tosi na idi kepala, idi sari keluarga. Ero. Jangan kita sibuk mengurusi urusan orang lain. Pura moga ditana-tanai anakta, Nak. Pura noga massempajang. Tana-tanai. Nak, magaga tu sikolamu, Nak. Tuh. Karena ada satu peristiwa, Pak, ya. Saya pernah kemarin baca, ya, sosial media itu, engka ibu-ibu matinulu pengajian, majelis taklim, suaminya pengurus masjid. Tapi coba bayangkan, Pak, anak perempuannya melakukan suatu hubungan kedekatan dengan bukan satu keyakinan dengan agama kita. Makana, Pak, persoalan cedde tu lagi, dena magada kakkutana. Idi ko engka anak darata, engka kallolota, ko wenni tudang-tudanni anatta, tana-tanai, Bu, na kegemir sipuji-puji. Dena marigaga, Bu. Toagana pada-pada moki ga. Ini hati-hati loh. Pernah kejadian, Pak, engka napoji anakna agama bukan Islam. Dena pada keyakinangnge, nasaba pappojinna nalabo makkunrai, makkacue di cowokna napa, dena lo dibottingi, narekko dena lasuri agama selleng. Ini hati-hati. Maka persoalan cedde itu bawa dapat berdampak besar. Iya, jadi ko engka anakta anak dara kallolo, dena maka ditanai. Makkotosi ya makkokkoe na, ko engka mersi poji-poji, pita-pitakka sewitai. Iga senna ambo'na, magaga rumpu-rumpu apinna, itu orang tua dulu. Pada-pada moki ga? No? Coba. Pajjakkiang meni pattuju ana'e, iya tommi messo lagi keluargae. Ikan ini banyak terjadi, Pak. Mappettungi assijaji-jajingengnge gara-gara anak dengan anak yang tidak melakukan kebaikan. Pak, kandang passameng nappa lo diatoro. Ame itu mako, Pak, iyapa natoro kandang passai. Desa kandang passa ceni temmakko. Maka perlu juga kita sebagai orang tua jangan sibuk dengan urusan diri sendiri, tapi kita lantas melalaikan anak-anak kita. Maka dena stas tamani pesantren. Oh, jangan. Namu tama pesantren, de to magai kontrol to. Saya tidak, de to nakko mana pesantren, Pak. Tapi sekarang sungguh banyaknya pesantren sekolah agama. Engka tona wita pesantren-pesantren sekolah agama terkadang tidak sesuai dengan aturan yang sebenarnya. Ini hati-hati, Pak. Ya, ada tuh berita kemarin, Pak, ya, dengan ustazah, dengan muridnya. Itu yang perlu kita hindari. Iyana dena ipikkiri, Pak, icoba male sara ye, pasti menjadi tantangan bagi kita semua. Tuh. Selanjutnya, Pak, ketika engkau ingin bahagia, maka termasuk, Pak, tapadecengi masijitta, bolana Puang Allah Ta'ala. In tansurullah yansurkum, nigi-nigi turungi agamana Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala turungiki, Bapak Ibu hadirin. Kenapa masjid ini bisa bagus? Nasaba asseddi-seddingenna maneng idi tomatoatta yang hadir. Ya, ko digalo mali sara, Pak, tidak mungkin. Yang selama ini terbengkalai, dega beti-beti. Tapi kehadiranna tomatoatta iya maneng ke hadir, Pak. Makasih ya besi kita. Coba. Maka itu ada perubahan. Tapi rogi macantik, ya ko dega isenna. Coba. Maggellona, Pak, ipul AC. Ina makurang tau. Mappakko mato, Pak, ko mabberjamaah, tabe'na. Ipo. Pak, nurut tijara itu penuh. Mega mo, mega mato. Alhamdulillah, mega mato. Ko ramalangi. Dena mereka apa? Dipanggil. Iyero tauwe. Maloppo metto tu tantangai. Makanya, Pak, berikan kenyamanan dalam masjid. Makanya Rasulullah, Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kalau kita tungke pikiriki, kenapa lagi ke Masjid Aqsa? Naweddingi matteru. Toh? Kenapa mesti transit? Untuk apa transit ke Masjidil Aqsa? Nawedding mu matteru, pada itu gaga halanganna. Karena di sini ingin mengajarkan hikmahnya, koloki magello dari masjid ke masjid. Koloki makessing atau tongeng linota dari masjid ke masjid. Jadi ko sementara perjalananki, yenangka masiji narapi waktu sempajang, leppakki. Ibu, lokaki Juppandang, narapi loro, leppakki. Pamega to wita leppa, leppa mi teme. Ih, asbe, asbe, asbe. Lepa, lepa, lepa. Ayo, magello wisena ko. Puri teme, madde si. Temmassempajang toi, temmassumbang toi. Na makkeda anre gurutta, ko depa le namassempajang, pa depa narettu sempajang, minimal assidekka laloki. Merasa bu. Tapi caranya bersedekah, makkeda gurutta Syekh Ali Jabir almarhum, bersedekah itu, apalagi ko masiji, niatkan lalo 50% untuk orang tuamu, niatkan 50% untuk dirimu. Kenapa harus orang tua? Karena tomatoatta riolo, pertama, makurang masiji. Yang kedua, madodong metto kasi keuanganna. Maka ko idi anakna massidekkanga untuk tomatoatta itu luar biasa. Pak, ya nengka masiji dionro massempajang, mabberjamaah tauwe, nengka to duita 2000 ko tu ilalenna, maka kita sudah tergolong di dalamnya. Nomor 2000 rupiah. Jadi carana makkubani, uniakangi patatteppe appalanna 1000 rupiah untuk emakku, 1000 untuk iya. Aja nang pada panitia. Di, tak majasi dan kali kalau si teppu. Idi nama misseng. Ko 5000, tak 2000, tak 500. Bagi dua, 10.000, tak 5000 ta. Coba. Supaya kita terbiasa ini. Makanya tuh ko engkana anak beccu ko jumai atau ke masjid, selalu dikasih uang. Sebbuna, ono ko masjid e, ke, tapaccalengang ini nak, uang raya ero. Accalenga ko dina, accalenga ko. Ko noki masjid nak, tapaki 500 dina. Itu ingat sampai sekarang, Pak. Itu sih nama ko gede nengka, Pak, yang kedua. Nih, kemarin gande. Dia terang kada, tapako celengan. Ini sudah hilang, Bapak Ibu hadirin. Teddeni wite. Ya. Jadi makanya Bapak Ibu hadirin, jarang itu anak-anak maccelengan. Kok maccelengan tomatoa? Jarang sekali ini. Saya perhatikan, Pak. Rata-rata karena iro anak-anak diberikan motivasi untuk bersedekah. Contoh kedua, ko engka ana'ta beccu, Nak, ya ko engka muanre, alangngi sibawatta sisa. Itu pesan. Ko melli ko es, ala sibawamu cedde dina. Aja muanre celle ale. Tuh. Jadi kita ingat dulu, namo tacceddi ese lima ki manre, Pak, ipolo-polo. Ali ko. Es lilin, yokkora sibawatta. Ija pura pole ko timu. Ya ingat itu, Pak. Dia to joli-joli magellomo. Na pole ko timu ta ele sibawatta. Pak dele poloi, yokkora pa. Indomie Sakura. Ceddi, tasseddi kelas manre. Kenapa? Karena itulah pentingnya berbagi kebersamaan. Itu makkukue. Jadi ko engka dianre, yang ngerattu tauwe. Tapi makkukue coba. Makkukue, Pak, ditemu manre tauwe tapi fotona ni. Maka dikasih postinganna basi dita. Ih, kasi berita si. Ama, kasi dicoto. Ama. Ko de mulo mobbiki jeneng posting. Peddi bapa pun dita mitai. Di, Bu? Iya, diam-diam saja. Saya pribadi, Pak, terus terang. Pak, banyak orang nulle menurutta magello, belum tentu magello menurutna tauwe. Contoh, menre Mekah. Tujuatta idi loki mappitai makkeda mappakko Madinah, mappakko Mekah, mappakko Ka'bah, iposting maneng secara langsung matteru. Tujuanta loki mappitatte makkeda mappakko modele'na. Tapi orang yang salah kaprah, paling makkedai, "Wah, idi pole mato de tu dappakku e garo." Toh? Masolang atinna te, Pak, gara-gara postingan. Maka hati-hati. Dan terus terang, Pak, makkeda gurutta, iya nengka to pole menre tana marajae, tuli nyamenna mino curita, curigaki, de nengka nasale hotele. Itu pesanna gurutta ya. Iko engka naseng nak pole Mekah, na bicara manyameng tuttu bawa tuli manyameng. Curiga ka, de nengka nasale hotele. Pak, enrekengnge di Mekah, lo mettopa masessa tae. Iya ko de mulo masessa jana menre. Itu pesan gurutta ya. Makanya Bapak Ibu hadirin, itulah yang harus dijadikan sebagai konsep. Iya. Maka jangan melakukan sesuatu, maka bahagiakan sesama. Gimana caranya? Sering ke masjid. Kenapa? Masjid banyak ilmunya. Yang pertama, tidak ada dibeda-bedakan di masjid. Degaga matanre pangka'na, degaga madodo pada-pada maneng muki. Na pura sali poi, Allahu Akbar. Langsung lurus. Jadi mangki makan, maju, maju, mundur, mundur, mundur sedikit. Tidak perlu. Kenapa? Nasaba to mateppe manyameng diatoro. Tapi ko upacara lapangan merdeka. Siladde guru tentara, siap! Engka mate mattole de wakkaju-kaju. Magai, madodo teppe na maressa diatoro. Coba. Yang kedua, di masjid, ilmunya yang kedua, tidak dibeda-bedakan, tidak ada yang spesial. Jadi, ya, de tu puji ladde, Pak, ero singko ke spesial-spesial. Di, makkeda taronga ya anu, Pak. Termasuk pallepperengngi matu. Aja nagasi makkapli-kapli masiji. Mega ladde wita mappakkoro di Bone. Natu Soppe makko to. Sidrap engka to. Pallepperengngi, Pak, tappa nakapli makkeda iya si barisi e keluargani anu. Ya, de usicocoki mappakkoro, Pak. Terus terang. Kenapa? Karena ko mukapling onrongnge, leluasa no mallelle-lelle. Pa nasengka monrokku. Ipammulani matu acara, de'po ga takkappo. Iyaro mele engka, tette lecce munri, mage, engka memang napura mallebba. Kan dibedakan namanya. Betul apa tidak? Maka saya pribadi, Pak, saya tidak sepakat seperti itu. Tidak biasa. Intinya, ya kalau ki lecce diolo, meleki no. Itu kuncinya. Karena ada pepatah orang tua mengatakan, "Nak, ya koloko male barakka'na, cemme ko mele, muale tekkena uwaiye," itu pesan orang tua, "Cemme ko mele, muale tekkena uwaiye, munonno ko masiji'e, mulecce yolo, maka itu barakka'na Allah perengnge luar biasa." Jadi mabbetta-betta metoki cemme. Iya makkoko de. Makkatobbani ko mangkaga mopi gara-gara sujada. Karena maka dionrokku, sonrok. Tidak boleh, naonrok tak mana mua. Maka tidak boleh mengkapling-kapling, Ibu. Nah, Bu. Ibu-ibu mappakkoro ko bapak-bapak de nengka. Bu ibu mi. Bapak-bapak de nengka. Iyana teccappennoi laleng, massusa liwa ko aspal de tena macai. Tapi ibu-ibu yang sering bertengkar di dalam masjid seperti itu. Tabe, Puang, taddampengakka. Jadi tabe, iyaro idi engka keluargata, namo tanre pangka'mu, ko loko mele, eleki no. Tidak boleh dikapling-kapling. Iya nengka tau, iseri. Sama pengantin. Dia tu malah ada tu ya cocok itu Pak ko botting kan sida VVIP. Makalele sedih. Pak sibawani matu te jokka, tappa dipalekoki, nasakoki mridi. Idi Puang, koki diolo. Wah, kalele, papuna ding. Tuh. Na pada-pada mungkin siletti taro. Jadi tatana cede pangka'na tappa ditiro diolo, dipalekoki makere plastik. Na dia tu disseng makkeda tema tebbe'na solora, iyaro matteru atau iyelleko. Betul apa tidak? Dia tu disseng makkeda siaga je tu musolora ko tu. Kama magallonrong na dia tu misikanna. Makanya Pak, jangan, saya itu biasa diupuji ladde ko makkeda VIP, VIP. Sembarang saja, pada-pada muki. Pak, menyinggung perasaan orang itu berat. Hah? Maka siletti moki je, sianggota moki, weh, kalele tapa dipalekoki. Weh, kalele sedding. Magello toni setelannya, mah. Toh? Makanya, Pak, itulah kita tidak ada bedanya. Sama-sama di hadapan Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Tuh. Selanjutnya, jangan kontrak-kontrak tempat masjid. Itu juga. Di, ya, ko ramalangi matu. Jangan tentu onrotta. Pak mega tu, Pak, mita makkontrak alliri. Lecce-lecce ki, Bu. Apa kene magello ki mattuju kipas? Jangan. Supaya tempat kita bersujud menjadi saksi. Yang kedua, disseng maneng monri majjama-jama te ko to lecce-lecce. Ko kira wenni pemeng, wenni pemeng ko sikiro. Koni pemeng ko sikiro tengngana, supaya onrongnge pun dionroi sujud menjadi saksi. Yang kedua, iyanengnge pura dere sitampe, wedding mana dere majjama-jama. Aro, Pak, iga nama missengi, Pak, biasa sibombeki gara-gara pemilihan. Taddampengakka di silessureng, iye, taddampengakka tokka. Tuh. Karena ini perlu. Makanya kita memaafkan memang perilaku mulia, tapi lebih mulia orang yang minta maaf. Upakkulingi, memaafkan memang mulia, tapi lebih mulia orang yang minta maaf. Karena prinsipna te makkeda, iya ko alena congari Ka'bah, waddampengammo. Mette to siculi, iya ko alena tuppu bolaku, bah, wera meto ada. Persoalanna de galo mappammula. Itu yang menjadi masalah. Makana, Pak, appammulangeng itu maressa. Pada meto kalau sisala tawe. Iyana de galo mappammula, Pak, dena sisala itu. Ya, karena appammulangeng maressa. Ini. Makanya Bapak Ibu hadirin, kita sebagai manusia tidak luput kesalahan kehilapan, jakkiammani puraki sidosang, jakkiammani pura curita jata data rupa tau, maka itulah pentingnya kita saling memaafkan. Jadi, itu pentingnya masjid. Ajak saudara-saudara kita, penonno anakta. Marukka, Ustaz, pasti marukka anak-anak. Iya itu majako indokna marukka. Gitu. Termasuk imam, gellona Pak imatta, Pak batta. Kalamanni waja. Magi nu tijara makessing. Magellong khusyuk. Allahu Akbar. Iwaja. Allah, ih, gratis itu. Iya nengka ba mapale, Pak, gratis. Taddampeng akai. Makanya, Pak, iya tu motivasi to termasuk imam. Harus magello-gello bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Termotivasi tau. Iya ko wai madodon. Allah. Pak, dega maka. Jadi alena kasi disorong. Makanya ro idi, Pak, perhatikan tu ro. Dena magaga di waja. Sedangkan Masjid Haram, bandingannya di Indonesia, gajinna itu, Pak, Masjidil Haram, imanna tacceddi, bandingan 200 juta per bulan. Saya pernah lihat itu. Tapi ceddi imang. Nah, tacceddi-ceddi imang, lele maneng. Loro, asara, mangribi, isya, subuh, Jumat, leleng. Pabbanna lele to. Makanya kita perlu, Pak. Iya molo mapikkiri ko passaleng agama. No? Termasuk imatta. Perhatikan iro. Pak, iro imangnge kalamanna salah jama-jamatta ko tuju muki. To? Ih. Tapi ko mabbere ko, ih, doppa. Nilo doangan no salama, nilo doangan no mabbarakka bolata, nilo doangan no bersanjing, nasalo, awi, 20 sebbu. Marekke baca. Ko apu dolota nasambe, peddi, Pak. Wai, nasasambe dolo, ya lola pa bersanji. Awai. Maneng ke diolota, ko ri kamar musambe ke mase. Dia mau pitakki. Majapa penedita ko diolota musambe. Ih, kenapa persoalan ini, Pak? Kelalu di belakang. Sedangkan to mappabbotting waja 15 juta. Malah ko lettong. Betul apa tidak? Pajjoge muaja sijuta. Mupuji ero tak buka-buka menengnge. Eh, magano. Eh, magani, eh? Eh, magani. Makanya, Pak, persoalan yang buruk saja dibayar mahal. Masa anu madeceng na de mullei? Ya, jangan persoalannya kita mengatakan makkeda ikhlas, Ustaz. Iya lo ikhlas kutu. Makanya tu, Pak, dena ga, Pak, bersanji ga, Pak. Eh, si musambe mani. Coba lamaneng. Coba. Mappabottiki beruganya 40 juta. Sotingan 10 juta, makeup dua kali ganti 15 juta. Coba. Imam, napanre temma anakta, nangajingang, nabbarasanjingang, nassalawaka, salama appabottingetta, 20 sebbu, dena sikenna. Tedde to pesandalana. Hai. Hai, nappa ni kan. Sabaraki Puang Imam. Hei, Pak, mapa komentar kejadiannya? Mama cemmong ko sogi. Toh? Tapi ko pakkelo, Pak, depi ga pakkelongnge, madeceng meni panggung. Toh? Disiapkan panggung, dalak kipas. Idi, mabbarsanji, puturu puse. Iya, mereka malah kipas. Takko engka mic-na, lobe. Iya ko pakkelo, cek, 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 cek. Woi, kassi pendaan. Tapi ko Pak Ustaz, pabbarasanji, pangaji, kalamanna masewo. Ini yang kita tidak perhatikan, Bu. Ih, dena gaga, bahkan penghargaan sudah lari. Dena gaga mappakatau, mappakalebbi. Tedde taccede-cede ye, biakka kalau diobite, Pak, itelpon mani bawang. Memang canggih, tapi engka tu dia semappakiade. Hai Mang, abbarsanji matu tette 10, oke, oke si, amma. Anak-anak kapang newada. Ipakalebbi tau e. Makanya biasa saya selalu bilang, Pak, iya tu idi to Bone, namo tennia arung, iya ko engka jabatanna, Pak, manci pettai. Petta desa, petta imang, oh. Kenapa? Karena bukan orangnya kita hargai, tetapi jabatannya, amanahnya kita ilebbiri nasaba jama-jama de nulle jama mana tauwe. Apalagi ko imang, itu imangnge, Pak, lettu macoa dialo sellei. Nakkeda la toku jama-jama mate. Biasa jama-jama mate, mate pi nappa ke passelena. Aro, maliweng-liweng pa kasi. Tapi coba ke pemerintah daerah, pemerintah setempat, lo mana tau e? Maka inilah, ya ko tennia pada idi, siapa lagi kalau bukan kita? Kalau pemikiran kita seperti ini, Pak, luar biasa. Apalagi ko di Bone, luar biasa, Pak. Ko persoalan masiji, persoalan imam, persoalan itu sudah meningkat, alhamdulillah. Komi kampung-kampung biasa terkadang tidak mempedulikan hal itu. Oleh karenanya, pada launi mai, Pak, Bapak Ibu hadirin, tingkatkan ini supaya kita bagus dalam hubungan kita, makkutoparo persoalan agama, naturu barakka pammasena Puang Allah Ta'ala. Kampung kita ini, makessing ladde onronna masijitta, bahkan saya selalu bilang, masijitta ko maloi, Pak, liwa gellona magi, tuju sulapae. Pekka nonroi. Makanya pole tulili jamaah, ada pole kiri, kanan, depan, belakang. Nasaba pekka nonroi. Nako tennia idi liseri, Pak, tidak mungkin jamaah nonroi tijara lo ketuttu mabberjamaah koe. Makanya idi pakkampong maloi, panggil saudara-saudara kita. Obbi sini suretta, obbi ni, Pak. Engkana masiji dibangun aki macantik, idi mani nonroi, liseri masiji. Pak, ko idi lo disuruh mabbangun, madodo di pakkulletta, maka ko degaga duita mabbangun masiji, cukup bangun masjid karena jamaahnya. Nasaba engkana to matebbe duina, nabangun masiji e, tapi de nulle monro mabberjamaah karena mabela onronna, maka idi pakkampongnge bangun masjid dengan jamaahnya. Nasaba bantuan manemmuang ada dua perlu diperbaiki, bangunannya dengan isinya. Tapi namo magello bangunanna, iya ko makurang ise'na, de tu gaga bettuanna, tapi namo de na magello bangunanna, iya ko magello ise'na, itu yang sangat luar biasa. Oleh karenanya, Bapak Ibu hadirin, makkuniro Bapak Ibu hadirin yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi pribadi makkutoparo ri maneng. Sarekkuammengngi acara mirajetta yessoe massanra massama, napaturu barakka pammasena Puang Allah Ta'ala, iyaro idi keluarga saudara-saudara kita yang belum diberikan hidayah oleh Allah, muarei, nawarei manekki pammase Puang Allah Ta'ala, nato pada maringeng akka-akka ajeta untuk hadir memenuhi panggilan khususnya ilalenna iya masijitta. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultan. Ya Allah, ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya Allah, Engkaulah yang membolak-balikkan hati hamba-Mu ini, ya Allah. Maka teguhkan hati dan pendirian kami. Jangan Engkau berikan senangan hanya dunia saja, ya Allah. Tapi kami lupa atas nikmat-Mu. Engkaulah yang membolak-balikkan hati, bimbing kami, ya Allah, dalam menentukan langkah dan tujuan kami, dalam senantiasa dalam ujian yang Engkau berikan, kami tahu ada dalam lindungan-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim, ya Maghfir. Engkaulah yang mengampunkan segala dosa dan kesalahan kesilapan kami, ya Allah. Maka ampunkan segala dosa kesalahan kami, dosa orang tua kami, dosa para pemimpin-pemimpin kami, dosa para pendahulu-pendahulu kami, ya Allah, ya Rabbana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, kami hamba-Mu yang lemah, lemah, ya Allah, tanpa pertolongan. Maka bimbinglah kami dalam peringatan Isra wal Mi'raj ini, ya Allah, agar senantiasa matturu ri parenta ri agama-Mu, ya Allah, ya Rahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Taddampengeng maraja ri kongka udah katinda sifat akkattani namadecetta pribadi. Mohon maaf ketika ada yang baik itu datang dari Allah. Billahi taufiq was sa'adah. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.